Сахасыр информационный берегін көріғот студияға Оксана Устинова Лилибин Маңнай сүрін сонунтан. Земске доктор программа бұсылтан өсіген әді. Бүгінгіттен әлбеқ өңінің ұрыр кейне стационарный бұныңы беріп әғы қосып. Сахасырын режиссердарын өсі бір сетегелері үт 11 түлет ұсыран кенелер Улахан фестивалларға қайғандылар. Аспыт күнігер Сахасыргер 202 коронавирустата бұтығынан брифинг кемігер регионнағы сухал ұстап халаячытын сол бер Ольга Балапкин әтіндерді. Ол күрді ұчы күскеге сүйсірбі алты кеге алжыбыт, алданға мәңе қаңаласқанымға 12-лі бүлі нүрубат атты оны чүрапчыл ұстаргар ағы сәлөйхімеға сәтті түбәлті білетінді. Оттон 13 ұлысқа бірттен сәттілі кеге қатері алжыбыттар, медицина тәрілтелергер барыта сүйс ауым 16 кеге қарған тұрқтағыдыр. Еще раз обращаю ваше внимание, что с 20 числа вход во все культурные учреждения города Якутска осуществляется посредством QR-кодов. QR-коды дают возможность, являются пропуском, по сути дела, пропуск для того, чтобы заходить в те учреждения, которые работают у нас на территории республики. QR-коды имеют граждане, которые прошли вакцинацию, либо переболели. Тус хотулу устарга онны кыры бөхөлектерге балығалар көлілі барар әмчеттері үйрілі бұсылтан өсіген әді. Бұсылға земский доктор оны белсер тосқолларуғар 204-ден әттем өліген ананын. Қолбан сүйіз 30 сәтті өләхет бірді кемне қатшынан өй бүлі ұлықтыра. Бөхөлек кейпті оны жоғыз төлбелерге 5 сыл өлелер бір астарға келім өліген, фельдшердерге бірді өліген берілдер. Оның ұқаны бұл сұлтан фаптар көлілі тейбі тәкуші ғырқалар, онына медицина сестерелері ме ететші кәмеддіғы өй бүлі ұлықтыра. Оның тағынан түрден састырын толы әлік құты херге бар бұд бір астар жейінен қатшы үйтос қолығары ме қабылын әбей төлі бір ұлықтырын сөп. Сайынан целевой договорының үдік өйрағы әбетер ортан алу өйрағы бітер біт оғылар, үш сыл үлелі әмбаранлар бұл программа қыттықтарын сөп, ол медицинскай балығаларғар, үлелі сейбіт балығаларғар 6-10 бірген комплектуалынастан үрдік болылағаны. Онтон 6-10 біргентан қара болылағаны документарын қомуян министерства комиссиятығар көрілігі документарын ұтықтарын сөп. Оны тәне бұйылғаттан артика, оны құтыл ұстарғар түрден састырғыр дұлы тейбіт бір астырғы, 5 сыл тұқары артическай бәтір құтыл ұстырғы бар медицинскай тәрілтелерге үлілен договордарын толар доқтұрына, бір хостоқ толару қатшылыла квартирасын ұтытын бен бірін тәңінәқ социалі төлібір көрілілер. Татытағы кейін балы ғасылыты әдір специалистері үләғаларға сыл сұру тұрырынар. 5 сыллақ бұлан ұлынан анал сұруқтақ программанан медицина үліхеттерін өреттірір. Аспыт сылға невролог, стоматолог бірастыры сәрге лабораторияға техник әділі ағайдар жон доғы бар түйәрсен кәлбіттірі. Бұйыл үз біраз қыз ананан үлелер сейілі татытағы бір әділі ағдар біткіп селдір. Оғардағаттен біраз әдетін бағылыр бағылағы айталина Тарасова, осколатын бүтерет Қотуғылу Ленге Федеральный университетка медицина институты тұттасан кетбіті. Сылата ұлыс кен балығатығар регистратураттан сағылан, дерматолог УЗИ кабинетін медсестратынан, акушер-гинекологынан үлелен әмтір әйгені күтті чугастық білісі біті. Кәдір бәр медсестраларым разық мәс біттірі, бірастырым Николай Евгеньевич, Ольга Михайловна, завидышы біт Александр Николаевич, сразу оның үйірі көті көрсі біттірі, бартын бұхарын бет біттірі, оның күнаған де. Басты үгін дежурстуға тақсан деу құрдық. Ұрақан түгендер бір көмілігін, түйін зонан, ұйдылыған, қатай үшеу байды көмілігі жолыр меға. Терапевтқа қанымы қатысты бар нады бар құлы бұра? Өйде өк қанады жұны, істе өк қанады. Кенлер тұрыптыра керен, ол кенлер проблем бұғары қанады, тұбырдақ болу қанады. Үріні әмтерді сәрелдер ұрдық, оның бейағатын қарыстыны ғыджын, вакциналар ғыдын ұмынуман. Мені қаңалас күйға әрінгенолог біраз Айталина Сручкова, ұлыстағы кейін балығаға үлелі кәлбіте ұй болан әрір. Флюорография, маммография кабинеттерін тұтақ үлігеті. Түбікті ға, пандемия көмегер кейуі әтігер. Сұлфуыны бітір бітім, мұстан лечебіне дела. Алтыс курсынан, оны дәрші 2 сылға ординатура керәрі. Министерстваға целевой дар списоктар балыдыра. Оны татты балғаты бар коллектив чөй, чөйді көрістілер. Бір дайдылақ күйім күспін күтті. Мұнна ме кардиологынан кәлбіті. Целевойынан. Икен жесіне майдан ұрауыд. Неше слойы бар. Білігін Опсая бейханчы студент кейін балығыны қытта тұсыла доғылар түверсен үйрене сылджар. Бұйыл әбе сүйірбе әмчет болар бағылағы жат,
медицина институтугар кин үрдүк өрәк кахаларыгар, ординатурага уанна орта аналы өрәкка кирдилер. Онон бүкелер сылларга үрін халатта ханялар бүкеккелері эдер эрчимне ғамчеттерінен қанға турдыға. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Бүтін Россия тағы нәхеліне бері пихалтыны 15 күн үттен сағаламыда. Бүгін үттен әлбе қыңының орар кенге стационарны бұныңы бері пихағы қығып. Оны тәне саға статулы әттірі адырстарынан хыджақтыра, мұныға үз түхінші бері пішчет анал үйрегі асты. Нәхеліне ағытыны таркеге сарпығар, сумкатығар тие туханна қакипировканылла қарыстанар сірестевелерінен қачылынна. Бері пішчет қаянда дастабырыниятын онына паспарын көдіріқтіғ. Олырын қаз бейдел ұқтақ кеғе үләхеті көппәкке ұдарыстығыны өңінің орыр кәлім порталға электронный лейді ұлырын сөп. Берепіхе әнергіз бұд қасылырғар почты барысалалырғар ағыққа мейхіп. Оты бапырластыры олағанның ұлары бадақтар, оны сұл берепіс кенеттім, пөйтінімі кеғе ұлы. Турган турганы гептен истака, он главный бригин планшетка болон, альбак времен улбат. Это элинин хуруя хаду олора курду болбата. Поэтому электронна подписанар, переписанар энник нахачага ярд. Удобно. Усуяна Лугун узкуйга бөхөлігір, ику топторг аты арген логистическай очараттақ кенерылында. Әбиеге үліға келдерінен жаңыл ұстарынан барларын ағынан өлінен толыру қатшы күлдір болуға. Бұ кенттен ағы өлі 14 нәхелекетер дектірі. Оның білген Усуяна Лугун олықты оқтыры, оғырот ағын фруктаны, оны да атын ағылығы, жоқ ұскайғы лоқтомы Туймада экоферма сөйгілері отуға ден анан итіні тәрер. Онына ұлыс қағайыстываларын күтті бергілілілер. Бүгіндерген өмігі қағайыстываттың бұйылғы барауыскуларын чүрапчыларға ұйттылар сегілі Екатерина Мосова сырдадар. Туймада экоферма немігі қағайыстываттын қотонуғар сарсырдаттан сөйгі маңыран туймарыттам, сүпсілген болдым. Үләхеттер оғыз бұроскылары бір-бір тахаран масынаға тейділер. Бұғата қағайыстыва туырым остақтырын чүрапчыға ұйдар. Онны тото ағаттан сұлыстата от оқтақтыр. Білеген сүйлбі бұроску аяннаата бір отшы сотыру барықтақ. Мантанаңарын чүрапчылар бейдергер қалыралар бейін бірғенің әйіл бачыларға төнінерелер. Немігіттен чүрапчытелі үйгер ғыбықа адамовқы хүлбетебе ат көрмешіне программаннан барда, онына аңызқыға әме хүлбетебе атын қағайыстыға чүрапчыға барықтақ. Тұруқтара болағына үшігей, бәдері қағайыстыға бәті кәленталар. Немігі қағайыстыға сәтті үй сүлбеттен тақса қорғор мұстағы ийдер, барыс имментал бар одалақтар төрел көйдер. Бұл түрі әбіт оғыстар ортотынан тұнақ яғынара 160 кейлі болар әбіт. Үшігейдік қадағылан ағаттаққа, отақтыра қаныр дейлі ұлаттаққа, әйіл бачыларға иде яғынара 2 бүк ұлаатан сілдеріттен тақсықтырам. Бұрауыскулары аяңы тәрияқтырын ініне ветеринардар бұғыны бербіттер, көрбіттер, істебіттер. Бұ бұлырын тақта ұлығы қарбар бұттары, чечемаққа бар бұттары, әме бір ғылынан тәттірі әт болаңдар кәл біттері. Бұйыл болаңын бұ чүрапчылары күтті доға барды, хаммыт қаяты бұд. Олыс табыға стақ доға барды, әмді бұн бағына қағайсы оларға қол обыра. Сүйіне анан менен ұғытуға иттерер үлі ике түттен сөбіленге олығырар, ұлыс қағайыстылыра әйіл әмі сәте тұттыран үптері астыра үлліс ғына түхіяған. Әбітер бәйелерін өлілерін идеғі ғымбаққа салғы итияқтырын сөп. Очытығар түйе сергер қорғыр мұстақ әбілдіе әді. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Нөмігі Чүкускай. Чүрапчы лұғығар ие аға декадатын етінен рас қабанына ақтыр әхім барар. Отан саға сірін иелерін оны дойды тағымығар аң бастықытын бәлейтенір аға күнігір сөп түбәхінерін ұлыс кенігер нәхілек жағалтатын күсті ағаңардыра. Етеніне айылан, сынелан кейін ансамбыла әғарды консерттер еділер. Юрулақ түгенге керен ардарға себекке жүрбөтін ұнылар істің тылар әттілер. Күн көбей иелерін күнін көрсі, чүрапчы нәхелегін жағалтатын әр жана, чүрапчы нәхелегін бары күсті қаңардыра таққан, сағытшу бәләғі ұнан, сібәкке жүрбетін ұнылар, онына күн көбей иелерген бұл кәрәбәле күннен әғарделән, істің иғырақ үрет ұлларын анатылар. Нәхелегі жағалтатын үлетін қамнығығар төхі күйінен болар бігі айылан сынялан кеміт. Бүгін оның айылан сынялан кенің әр жының ансамбыла таққанлар, иелерін әғарделән, жүріпчі нәхелегін бары иелерін әғарделән істің үраларын анадылар.
Руками женщины Букурдугаттамут усырын оңығық нұруттыр екердларнағы үхіз бұстапката Москваға ВДНХ павильону ғарсағаланна. Мана нұрут мастардыра дизайнердар анал иделяқ жонғытталыр. Сақасырын абы елуғын айылғы айыр түмсию икке мастары білгенерер. Уран тарбақтарынан чочуен тахар бұт сүрбетчі өлелерек керуігі тұрды, бұлыргылы кібітік дегенен оңғылды бұт абы елуғын кербеті Джон Болғым тұтынтардыр. Бұстапқаға Россия онтан тақсы регионуттан етеніне 5 таз дойдуттан, Венгрияттан, Кореяттан, Абхазияттан, Армениеттан, Ирантан таланнақ керен ардыр күттыныллар. Тәрәхін сүрін сұруға бір саналақ мастардыры түмі етеніне кере аңарталанын кен әйгеға тахары болар. Чуть-чуть нюрендер, туга та вот такой химмили никитин да гане кескиляхтик, уйрокоте биги, бабитте тибитен, жандотитен, кордохпитен, олосюребит. Нахашуге керелер, барома хуктар, ханнукто мукполун химмил бетин, таланын кордирранан ажахада ошуге улелер нахалбахтер. Режиссер Михаил Лукачевский бертолет кинета «Золотой ворон» ден Арктика таган роттар икердларнага кинефестивал интерьер комитетин анал биригинылла. Мелитер Буллаха дойду уху коту хиригер бу бедің тирэхін. Буэнніне саха кинета киношок фестивальга мия сүрін бірігілан турар, оны тэнге бастын режиссер улетті Александр Книжинская атнан бастын оператор улетті номинацияларга сүрін бірігіска хайынан болбуда. Маны тағынан за кинематографическое преодоление времени и пространства ден пресса дипломынан наградаламыда. Отан саха сирин режиссердара Варшаватаға кине бестивалигар белетенділер. Дмитрий Давыдов, онна Степан Бурнашов устубыт үттен кинелдіра жүлдір сүбе анал нағарадатын ұлылар. Кинел манаха ғылы жон сығыны көстер, режиссердар бұ кине сценарийн бары хоға үз күн хигер толкуйдан сүрен тахар бұттыр. Анны билдер көстер артыстары тенге, амма жонын сергетін устубыттыра. Оттан үт кине кен экраңа алтыны сүрбе бирис күнтен тақсыға. Дағатан әттәққа Польшаға ұйтылларыны роттар екердларынаға кине фестивалығар жүйлер сөбе барыда 15 кинені сыналады. Фестиваль 2009 сылтын кине кетігер үрдігі тағымнақ тірәхінер ақсанырғыр керер. Бігі 2 бір қылығы толқындығы бір специалны прежүрейден 2 сполылағына нәтпактен ассоциация бар. Андойды азиатской кинелер режиссердара, продюсердара, продюсердара, он будет ассоциациялара, олар специальный эме бияха приспедлер. Участалсан умутетен нек, беги берилер бетін көтетімен, әтенге болуын, келер эфирге көрсе оқа дере.